Takulandirani pano pa Shimina Narrative makamaka mu episode ya chiwiri ya nkhani za ku Malawi. Koma tisanapitirire na insomiro ya nkhani. Munthu odwala matenda amisala waphedwa m'boma la Mulanje kamba koganisidwa kuti anapha mayi wina. Chipatala cha Balaka District Hospital chapya madzulo alero Friday pa 23 May. Tsopano satani wa nkhanizi. Bambo wina amene amadwala matenda amisala waphedwa ku Mulanje kamba koganisidwa kuti anapha mayi wina ndipo nkumudula mabisi kumweka mfiriji. Nkhani kuti mayiwa adanyamuka pa 21 May kupita ku Mtsinje ukachapa kumene sadakabwerere. Achibale awo adayamba kuyang'ana komano sadaone china chilichonse mpaka na pa 22 May pamene ku Mtsinje kuja anazaona magaziwa adawalondolera ku khomo la mkulu wina amene anali wa misala ndilalo. Andi atafika kumene kuja anatsegula nyumba mwake muja nkukatsegula mfiriji mmene anakaona mayi atadulidwa mabisi koma kamba ka umunthu zithuzi zake silikuonesa ni pano. Nkhani ikutifotokozera bwinobwino kuyipa kosunga amisala kunyumba ngakhale atakhala anthu amene timawakonda kwambiri komano munthu wa misala amakhala munthu woopsa. Andi pofuna kutambasula topic imeneyi mubwere pa page pompano mawa pamene titalongosole bwinobwino nkhani yokhuza amisala violent komanso kuyipa kuwasunga amisalawa. Komanso nkhani ikutifotokozera bwinobwino vuto limene lili ku Mulanje lotengera malamulo m'manja mwawo pamene tili mu society imene ya polisi. Vutoli likuoneka kuti likukwererabe chaka ndi chaka m'boma la Mulanje chifukwa sitha miyezi itatu tisanamve kuti munthu wakuti waphedwa kamba koganizidwa kakuti chakuti. Mu society imene tili ndi society imene tingaitche kuti ndi la democracy, choncho imafunikira kuti koti likamugamule munthu chifukwa koti ndimene ndi mphamvu zotambasula komanso kumasulira malamulo amene adapangidwa ndi parliament. Chipatala cha Balaka District Hospital chapya. Nkhani kuti chipatala cha Balaka District Hospital chapya madzulo pa 23 May kamba ka moto umene udambira kitchen koma chimene chidambitsa moto sichikudziwika. Padapita nthawi ndithu mwina kuthamangira 3 to 4 hours afaya asadatulukire. Mwina ena mutha kufunsa kuti nthawi yonseyi afaya asadatulukire bwanji. Ku Eastern Region imene ili Mangochi, Nchewu, Majinga, Zomba ndi Balaka amadalira fire department imene ili ku Zomba. Komano fire department imene ili ku Zomba idasa ndi galimoto imodzi yokha imenenso galimoto yake ndi amavuto kwambiri. Galimoto imene idalika idagwa ikuchokera ku operation ku Nchewu mchaka cha 2023 kumapeto mpaka na afaya angapo ndithu adamwalira pamalopo. Nkhani ikutifotokozera bwinobwino mavuto amene tili nawo ku Malawi kuno kamba mavuto makamaka amene tili nawo mu nkhani yokonzekera ngozi zadzidzidzi ngati moto. Zipatala zambiri kuphatikizira malo ena amene ali aboma komanso amene asali aboma amakhala ndi mavuto osowa zipangizo monga ngati fire extinguisher kuti athe kuchotsa motowo komanso kuti amatha kusowaso ziseko zina zotulukira kupangira evacuate malo ngati amenewa. Online kanemayi kuti muone zimene zidachitika pamalopo. Abale building kwa Mponda chijaja chimanga kumene china zapsha poyamba chijabale chapya so Pamponda Balaka ndi chani Balaka District Hospital. Kanema amene tidatha kumpeza pa internet ndikhayo. Koma tisadapite tipangeni emphasize kuti pa YouTube mutipange subscribe Shimina Narrative komanso pa TikTok ndi pa Facebook pa Instagram komanso pa Twitter mutipange follow dzina ndi lomweli Shimina Narrative. For inquiries kapena support nambala ndi 0 manena awiri 3210 667. Mukhale ndi tsiku lopambana.